Dan ini pasien yang selanjutnya. Lambung. Infeksi pencernaan. Mana alamatnya ini, Bu? Kebonsari. Oh, Kebonsari. Nah, Jember. Nggih. Masih pertama kali ke Ini sini. pertama kali. Dikasih tahu Ibu. Iya. Sudah ke dokter. Terus kok enggak anu. Saya bilang kok ke dokter. Soalnya anu dulu anak yang kan sama ini gitu. Langsung enggak boleh ke dokter, langsung ke sini. Iya. Nah, kalau ke sini alhamdulillah. Dari sini langsung sembuh sampai sekarang enggak parah. Alhamdulillah. Kalau di dokter kan habis banyak gitu. Iya. Pasti suruh opnam, pasti itu. Kalau vaksin itu pasti kan. Soalnya kan termasuk hepatitis. Iya. Dan ini sedang ditotok refleksi pada bagian kepala. Kemudian pada bagian belakang telinga. Dan sekarang direfleksi pada bagian perut. Fokus sakitnya hepatitis B, darah tinggi, jantung rendah, asam lambung, infeksi pencernaan, batuk bronkitis, dan juga saraf lensa. Gitu ya. Asam lambung dia. Nggih. Kalau kecut-kecut Pak, nggih. Kan kecut-kecut ya. Coba tulis kita dorong ujung pantangannya tulis nih. Pantangan, ya. Pantangan ini Pak sama opong ini. Dan sekarang ditotok refleksi pada bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki pada fokus sakitnya jantung rendah yang berada pada urutan nomor 33 pada bagian jantung. Kemudian pada fokus sakitnya asam lambung yang berada pada urutan nomor 15 yakni pada bagian lambung. Kemudian infeksi pencernaan juga, dan juga saraf lensa yang berada pada urutan nomor 8 mata kanan dan juga mata kiri. Titik refleksi pada telapak kaki, dan sekarang sedang ditotok refleksi pada bagian telapak kaki sebelah kanan. Satu bulan. Udah berapa lama sakitnya, Pak? Seminggu. Seminggu nih. Iya. Berobat kemana saja, Pak? Itu dokter gue termalik suntik itu. Itu dengan tetangga saya itu dicek sini. Terapi. Bulan manual gitu. Iya. Terapi di sini telah timing ngoten nggih. Iya. Semoga cepat sembuh nggih, Pak. Oke. Kemudian ditotok refleksi pada bagian telapak kaki sebelah kiri. Dan selanjutnya direfleksi menggunakan alat pendeteksi saraf untuk mencari saraf-saraf yang tersumbat ataupun yang terjepit pada bagian saraf lensa. Kemudian ditekankan pada bagian saraf inti, yakni pada bagian saraf leher.
Dan apabila tubuh mulai bergerak sendiri seperti ini, menandakan sarafnya masih berfungsi normal. Dan selanjutnya, direfleksi menggunakan alat dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Kemudian direfleksi pada bagian perut. Selanjutnya, ditotok refleksi pada bagian saraf pinggang. Kemudian saraf punggung. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin untuk melancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Selanjutnya tahapan yang kelima, direfleksi menggunakan metode aliran listrik. Yang pertama-tama diolesi dengan air asma terlebih dahulu. Dan ini direfleksi pada bagian kaki sebelah kiri. Ini ditekankan pada bagian saraf intinya, saraf sendi lutut, sehingga bisa membuat kaki bergerak sendiri seperti ini. Berarti sarafnya sudah mulai bereaksi dengan aliran listrik. Dan apabila ingin mengetahui adanya aliran listrik, bisa dicek menggunakan alat tes pen. Gunakan alat ini. Iya. Ini Dan ini ada aliran listriknya berwarna merah. Dan selanjutnya direfleksi pada bagian tangan sebelah kiri. Kemudian direfleksi pada bagian saraf leher dan juga pada bagian saraf tulang ekor. Pada bagian saraf leher, yakni pada bagian plexus brachialis yang mengontrol pergerakan lengan dan juga tangan. Kemudian pada bagian saraf lensa. Dan selanjutnya tahap yang keenam, direfleksi dolphin kretek yang ditunggu mulai 1 sampai 6 menit. 182.